dothip lang, lapuson ma. Oh, lason abang ke APHLC jongsi dothiplo, daksi dothiplo. Konane konane pine ning kebi alamthe jongsi klangrok pulo tangte lake itum kemeji aphansi matha nangkokpo. Si lake kadokave rat det do-an sitame daksi ningthe nangpo, kemeji aphansi matha nangpo, athema kapadusi kachesonglo. Lasi hala det longri apharman jongsi epran chipihai, ivi iphik chipihai pulo tangte lam ethe theni joni jongsi chidia un-e chipame un-e pulo tangte lake det longri apharman le kamatha kali pu angthek ke klang pamepo. Lasi non ilitum athengno isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo, non abang ke det longri apharman khei apharman itum chidia unji ma un-e ma. Hadak along angthek klangpo. Jongsi lam chepangsam un-edet, chidia un-edet pu tangte lake longri apharman le keklem kali pusi angthek klang rongpo. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme, oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsami ma lake jara apor ta choklo. The rat abang ke aning arong nangpo lahelo. Aning arlo kematha ke. Kachesong lake keche kebe aphan voter list pen ingthan nangji pulo. Oi. Jongsi nanglitum kachesong ardi nangpipe pulote kopilo nanglitum?